Ini di awal November 23 ya, tanggal 3 nih. Pak Kasman juga sudah pindah dan urukannya juga sungai terakhir rawa terakhir juga mulai hilang ya, semua diratain. Yang ratain pakai itu, pakai ekskavator kecil. Oke guys, ini dia pemandangan terakhir awal November 2023. Langit sudah mulai gelap-gelap, tanda-tanda sedikit-sedikit dikasih hadiah hujan. Setelah itu kita lihat review kegiatan di bulan Oktobernya ya. Kita kehilangan tetangga nih sekarang, udah Pak Kasman sudah nggak ada. November rain. November rain. kolamnya habis.